inyoka, inyathela amagwira, amasa ebusuku, ilele. Yenyathela, yebona nasebusuku yafika, yenyathela, iyole bakele bethe ekhaya, yenyathela, inyoka yesuphepho, inyoka okuthakaza, hayi, kusala kanzima sebakhaya, ile nyoka indala usathane, yenyathela. Walk upon the snake. Sit down. I'm still preaching. Sit down. Kuba ingathi uyancothulwa. Uyazi umonco xa seyifikile efuna ukutsala kwizinto zakwenu, efuna ukusingela anyule wena phaa kwifamily yakho wena. Kukho izinto ezikutsalayo ezithi hayi not yena makangabi nguye Thixo, kuzinyoka zabantu ababangela bangabikho mpumelelo kowe. Do you know that kwakangena umuntu phaa kowe wafika wahlala isithi wathi ndizophunga, kanti nje bephunga nje akaphungi nje uphunga ifuture yabantwana balapha kowe. You know that ingxaki yenu bazalwane nithule kakhulu, ni-cute, yonke into yenzeka. I still remember one of the days ndehle ndafika e-Eastern Cape, ndandifika kubekho umama ucela kuma ndimphe imali, athi ndimphe imali, ndandima ndampha ndathina ndamnika. Xa ndisiva kuthiwa into ayifuna ukuyenza wayifuna unqamla iflow yemali phaa kulaa family yakwenu kungaze kubekho imali. Ndathi i-devil is a liar, ndizawuphinda kandiphinde ndiyekhe ndiyomnika esibini. Kanti bandimnika esibini nje ndiyovala apha yena uvule khona, ndiyovula apha yena uvale khona. Ingxaki yam ndithule kakhulu, iinyoka ziyanyathela ngabantu abazaziyo. Uba nje imali yalapha ekhaya iphela nje khona umntu aboleka imali, kanti nje beyiboleka uyothetha phezu kwayo uthi ungaphinde kubekho imali kwefemele. Ndicela nawe uthathe imali uthethe phezu kwayo uthi ngabalafela gqirha umoya wona uselapha. Money is coming. I don't know who I'm preaching to now, but money is coming. Redemption is for you to be redeemed. Financial breakthroughs. I'm speaking about financial future with your family. Ninanifuna uthengisa inuka ingxaki unaphakade. Ninanifuna uthengisa zonke ezinothengiswa unaphakade. Ndizokwenza i-owner ngoku. Nidlala kakhulu nina. I'm very serious. I'm very serious. Bafana nje bandithetha nengxaki abantu abathengisile. No, I don't have a problem. But you are not created to be a baker. Yo, kasana mama. You are a ruler. You are funny at taking say. Our saying man is coming. If you believe, say I believe. Our saying man is coming. Our man is coming. You better wake up. I'm saying this. You see, the reason why you feel an offense is an enemy. You are not, no, that was not you. We feel an offense, you feel good. We feel. When I speak about that project, we feel offended. Ukiwafana ndidila na project, andina project. Ndidila nawe ube above, not on or under. Ndidila nawe ube ahead. As I'm preaching, ideas are dropping in your life. And man, we see this when you can God deserves to cool. You can do better than that person. Oh, I bring ideas on somebody's life. Oh, maybe something this is the piece of things and ideas. Don't be cute. Get closer, don't be cute. Oh, yes. When I did the baby salad.